Hello guys, good morning. Sob manu bhal ase koina biswas ase. Moi bi election time te prostuti kuri ase. Ami jaga jaga Kiphire district la etu view khan bi dikhai dibo. Sai thakibi, nachari kena. Etu moikhan chuka ase. Background tu eman cloud khan tu sabi, Saramati area ase, hoile bi cloud para na sob cover kuribo napare. Etu ase Kiphire district. Longyavat koi de. Longyavat. Etu moi la back side tu phale cloud pabo nise hoile bi etu Pungro sub division ase de. 60 AC constitution la ase. Etu moikhan four lane ase. Room tu last ase de, moikhan room tu. Bitor te nadikhibo, mota khan la room ase. Sapa sapi bi kura nai. Background ephale etu Longthong bosti ase de etu Longthong village. Hall ase etia sabo. Etu eman bhal nai ho. Background bi eman weather bhal nai. Enika ase kitchen tu. Etu kapra bana ase, time pass. Let me see the view. Bahar ulabo ase. Kiphire Longyavat road, road te etia ulai ase. Sai thakibi Kiphire la view khan tu bishi weather bia ase. Saramati bi zoom kurina dikhabole bi apni khan eman cloud pra bia ase. Etu road pra jaile sub jail ulai de, central jail. Utu nala tu na army Jikha Yongki koi ami khan kotha para na. Pura forward de army first, Kiphire first bosti khulim de army khan yate para pani uthai khai thake etu jaga para. Aro etu la niche te khuri khan thake etu tu moikhan la farm ase de, tate farm dangor khuli kena ase. Ami time paile tate bi jai kena farm khan bi dikhai dibo. Hoilebi aji tu moi etia bahar te ulai ase. Enika ase koila army laga pani uthai nodi koi ami khan kotha para na. Army ki khai ki. Aro etu Pungro area phale ase, hoile bi bishi cloud para pura bon ase. Hoile bi moi weather bhal time te apni khan ke Saramati khan sob zoom kuri dikhai dibo. Utu ephale side tu Thonok area koi 58 constituency laga na. Aro etu road para ulai le direct bishi dur najai, Blues Pond Kiphire town te ulai jai, Blues Pond te. Kiphire la jaga sabi. Eman up jaga ase, hill area. Kiphire thana station quarter line ase de etu. Ini Kiphire district la thana quarter line tu ini jani bole dibole na quarter line ase etu khan. Aro water supply connect tu sabi tu pipe tu yate Kiphire te water supply nimite bishi problem ase. Private light cable ase connect etu sob. Etu sati khan ke bi log kurina kotha bata tu kuri sabo. Na class ki likhi ro? Ha? Class kiman te jai ase? Ha? Aibi na, aibi na.